Tua i sinkhawm ding ahihleh Social Science Unit 8, Disaster Management topic ahi. Hiai unit sunga a poimoh diak a topic te ahihleh disaster i chih bang, huan a hazard, vulnerability, natural disaster, man-made disaster leh disaster management and mitigation chih toh kisai ahi. Hiai a thupi hong kitaklangte a ban a ban in a genchepna i nei suk ding a, a masapen in a disaster i chih bang ahia. Disaster i chih chiangin a kiginkholhna omlou, thakhat thu a thil hong tung, huai in siatna thupitak mihingte hinna, neih leh lam leh i kim leh kiang a siatna hon tun thei thilte genna ahi. Huai tuh, disaster is a terrible event that occurs unexpectedly and cause great loss of life, property and environment chi ahi a. Thakhat thu a thil hong tung ahihmanin a kiginkholhna ding hun omlouh ziakin mi tampi tenna mun kisia in a, omna mun masa kipat a kisuankhiakna, displacement tanpha piangsak thei thil ahi. Disaster tangpite laka poimoh khol diakte ahihleh cyclones i chih bang ahi a, drought, khokeu, flood, tuilian, earthquake, zinling, landslide, menchim, tsunamis, tuipi nuai a zinling i chih bang, huai chiangin a meikang, war, kidouna i chihte, nuclear accident leh communal riot chihte leng disaster hi vek uh ahi. Disaster i chih a tangpi in a, a lompi a gen in a chi nih in a kikhen thei a, khatna natural disaster ahi a, a nihna man-made disaster ahi. Natural disaster i chih pen amah leh amah hong omte, huai chu, they are caused by the force of nature maw. A nihna man-made disaster ahi a, huaite chu mihingte'n a omsak, pilvan zoulou ziak bang, ahihkeileh hihkhelh ziak a siatna huaisetak hong tungte man-made disaster ahi. Hazard i chih chiangin a disaster piangsak thei thil lauhuaite genna ahi a, natural in leng om thei a, huai chiangin a man-made, mihing leng a bawl thei a. Disaster mah bangin a hiaite'n leng loss of life, damage to property leh i kim i kiang environment suse thei uh ahi. Hazard i chih chiangin a, it is a threat to people maw. Haksatna ahihkeileh lauhuaina, siatna piangsak thei thilte ahi a. Disaster i chih chiangin a huai siatna taktak hong tungte genna ahi. Gendan dang khat a i chih in a gen leng, disaster, hazard i chih chiangin a siatna thupitak hon tunsak thei thil lauhuaite ahi a. Disaster i chih chiangin a huai siatna taktak pen a hong tun chiang a, disaster, huai chu event ahi. Hazard a piandan toh kisai in a chi li in a kikhen a, a khatna sudden onset hazard, thakhat thu a kiginkholhna omlou a, siatna hon tungsak thei thilte ahi a, huai chu zinling i chih bang, volcanic eruption i chih bang, cyclones, huihpi, huai chiangin a floods, banah menchim i chihte ahi. Slow onset hazard, awlawl a siatna hong tung thei thilte genna ahi a, huai chu drought, gamkeu i chih bang, famine, kial, desertification, gamkeu, kibehlap, banah environmental degradation i chihte ahi. Epidemics i chih chiangin a hipi, huai chu kilohsawn thei thil, natnate genna ahi a, tui tungtawn bang ahihkeileh nek leh tak, nek leh dawnte tungtawn bang leh a natna hik pua khenkhat vector borne diseases te tungtawn in leng tua hipi nasatak a kibehlap thei ahi. A lina industrial and technological accident a kichi a. Huai chu industry ahihkeileh i vanzat, i khawl vanzatte ziak a siatna hong tung thei thilte genna ahi a, meikang bang, ahihkeileh i explosion, thil puak, zak i chih bang, chemical leakage i chih, industry khong a chemical thil lauhuai taktak hong leak khia in a, gas lauhuai taktakte tungtawn a mi tampi'n siatna ana tuahte uh a genna ahi. Vulnerability i chih chiangin a tuabang siatna, disaster ahihkeileh hazard a tun theihna mun, a lauthawng huaina munte genna ahi a. Hiai bang disaster leh hazard a tung dek chiangin a, a tun chiangin a, nek leh tak zonna a, ahihkeileh society a ana tuantual deuhte bang, ahihkeileh numei naupangte bang, ahihkeileh tekpi tekpute bang hi a thuak nak pen, amau dinga lauthawng huai pen hi tangpi sek ahi. Tua banga disaster, tua banga hazard, thil lauhuai a tun thei, tunsak thei thilte leh a tunna munte hoihtaka theih chetna in a, siatna thupitak a tun ding pen theihsak theihna kinei maw. The combination of vulnerability and hazard give us the possibility of a disaster in an area. Kisakkholhna hun bang leng hon piangsak thei ahi. Huaiziakin a hiai vulnerability area, lauthawng huaina munte hoihtaka theih chet masak kha poimoh mahmah hi. Tulai takin a India a 56% vel kha earthquake prone areas ahi a, zinling a tun theihna mun hi gige ahi. Huai chiangin a 75% of cultivated area, lou neihna mun tengteng 75% kha khokeu in a sukkhak theih mun ana hi a. Huai chiangin a, gam 40 million hectares kha tuilian ahihkeileh menchimte'n a suksiat khak theihna munte ahi a. Huai chiangin a India suahlam leh tumlam a coastline kilometer 7517 a sau te kha tropical cyclones in chiklai peuh a ana nawk thei gige ahi. Tuna natural disaster te a banban in a i en suk ding a, a khatna cyclones. Cyclones i chih chiangin a, low pressure center surrounded by high pressure areas from all sides. Maw, a cyclone is a low pressure center surrounded by high pressure areas from all sides. A omdan bel, hiai a low pressure i chih chiangin a high temperature, kholumna mun genna ahi a, high pressure i chih chiangin a low temperature, a votna mun genna ahi a. Mun lum, temperature tamna munte kha huih vot in a, a hon tuam kimvel chiangin a, a huih pen circular movement a hong kipei in a, tui tung a kipat in a nasatakin a lei lam manlou a hong kikhin phei chiangin a, huai force hat tak, tui, hu leh huih kigawm pen kha cyclones kichi ahi a, circular movement a pai ahi a. Tui a hong kipan ahih ziakin a, a thahatna pen tui ahi a. Huaiziakin a cyclones in a kha coastal areas, tui toh a kizop khakna munte kha suse, nasa khol diak ahi a. Lei a hon sukkhak a kipat in a, awlawl in a, a thahatna pen hong kiam deuhdeuh in a, lei hulna munte ah cyclones pen lauhuai lou ahi. Cyclones in a i tenna India gam kha suahlam pang a coastal areas te kha a nawk bik deuh a, huaiziak tak mai in a, suahlam India kha tu leh tu dinmun a cyclones in a a hah sukkhakna mun pente laka khat ahi. Natural disaster te laka poimoh mahmah nawn ahihleh earthquake, zinling ahi a. Zinling i chih chiangin a, a houpen a gen in a, lei kisawi maw, sudden shaking of the earth surface ahi a. Natural disaster tengteng laka ding a, a lauhuai penpen, most destructive natural disaster ahi. Tsunami i chih bang leng zinling ziak a thil tung ahi a. India kha zone nga in a, earthquake zone nga in a kikhen a, tuate laka zone 5, a lauhuaina mun penpen, North East State, i tenna Manipur leh huam kha in a, huai chiangin a, foothills of Himalayas, Himalayan tangdung bang, huai chiangin a Ganga Brahmaputra Basin i chihte khong kha zinling a dia a lauhuaina mun penpen. A tehna Richter scale, 8 ahihkeileh 8 leh kim, 8.5 chih khawng in a nawk khak theihna mun hi gige ahi. Zinling tehna ding in a 1935 in a Charles F. Richter in a instrument khat ana musuah a, huai chu Richter scale a kichi a. 0 a kipat in a 9 tan a teh ahi a, hiai in a zinling hat dan leh a hat louh dan hon lak thei hi ahi. Tutan in a zinling magnitude 9 sang a hat zaw ling om nailou ahi a, tangpi in a 5 magnitude bang, huai chia 6, ahihkeileh 7 chih khawng hi tangpi ahi. Natural disaster a thumna ahihleh tuilian i chi ahi a. Tui a ding in a luidung amah a inn ahi a. Amah tenna mun, amah omna mun pen a neitu tui in a kei a hi chia hon claim chiang in a tuilian nasatak hong tung sek a. Tuilian ziak a haksatna tuak, sih leh man, ahihkeileh neih leh lam kisiai chihte hi luidung, ahihkeileh tui piau a kim a kiang a mihingte'n a tui luanna ding mun i va suk khak, ahihkeileh inn i va lam khak ziak, ahihkeileh lou i va bawl khak ziak khawng hi tangpi hi ahi. Vuah, tui tampi zuk ziak bang, ahihkeileh luidungte a toh river bed maw, huai pen deposition a tam luat ziak a hong sang tou. Ahihkeileh a lui dung paidel pen kikheng, huai zoh chiang in a i deforestation, sing tampi phuk gige na, kum teng a sing i phuk gige chiang in a, huaite'n a vuah hong zuk chiang in a tui tampipi luangsak in a, i luite liansak in a, tuilian kichi om thei ahi. India gam a tulai tak in a Northern Plain, huai a Delhi, Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal i chih kim lak vel kha tuilian in a suk khakna mun tangpite lak a khat ahi a. North East India ahihleh Brahmaputra luidung, lui piau khawng bang leng tuilian in a suk khakna munte lak a khat ahi. Tuilian om un chiang in a, a suk khak tengteng lak a seh thum suah seh li kha haichite ahi a, a dangte kha neih leh lam toh kisai ahi. Omdan bel, tuilian om un chiang in a, mihingte hinna mansuah sang in a, i haichite'n thuak nak zaw chihna maw. A lina drought, gamkeu chih ahi. Drought i chih chiang in a, hun sawtpi vuah zu lou, ahihkeileh vuah tawmchik zu chihna ahi a. Tui gamkeu om chiang in a, haichi a susia a, huan a gantate nek ding louhingte a piangsak kei a, dangtak ziak bang, ahihkeileh gilkial ziak chih khawng in a, mihing tanpha in sihna ana tuah lou thei ahi. Rajasthan bang, Gujarat, Karnataka, Chhattisgarh, Maharashtra leh Orissa te'n a hiai tui haksatna hah thuak khol diak uh ahi. 2001 kum in a Rajasthan a gamkeu tui haksatna thupitak ana om in a, mihing crore 4 vel in a hiai haksatna ana tuak uh ahi. A ngana tsunami. Tsunami i chih chiang in a tui kawm a zinling om in a, huai zinling in a tuipi a wave nasatak hon generate sak in a, huchia kim a kiang a omte siatna tunsak ahi. Hiai wave kha tangpi in a dakar 1 a kilometer 80 a hat in a, a nung a, huai chu jet lenna i chihte khawng lenna toh leng a hat dan toh kikim thei phial maw, hat tak a pai chihna hi. Tsunami in a ahihleh coastal areas te sukha khol diak in a, tenna munte susia in a, mihingte hinna tanpha leng laksak sek hi ahi. A paisa December ni 26, 2004 in a Indian Ocean a tsunami nasatak mai ana om a, huai hun in a Indian Ocean gam, Indian Ocean in a sukkhak gam tampi ah mihing lakh 2 val in sihna ana tuah lou ahi. A gukna landslide. Landslide i chih chiangin a, lei, ahihkeileh suang lompi, thakhat a mual tung a kipat a, ahihkeileh mual pang a kipat a hong kesuk chihna ahi a. Hiai a driving force ahihleh gravity, lei hipna ahi maw. Lei hipna omlou hileh landslide kichi omlou ding ahi. Men sim in a lampite vukmang, ahihkeileh lampite susia in a, kikawmtuahna, kithuzakna, tenna munte leh lou neihna hai chih tampi siatna tun sek ahi. Huai chiangin a men chim i chih in a tuilian, flood chih bang leng a piangsak thei a, luidung. A men chim om chiangin a tui kiching in a, a kim a kiang a tuilian in siatna thupitak tun thei ahi. Natural disaster te laka landslide in a ahihleh phaizang gam sukha lou in a singtang gamte nawk deuh ahi. Tuna man-made disaster te i en ding a, huai chu mihing in a piansak siatna hon tun thei thilte ahi. A khatna fires, meikuang, ahihkeileh gamkang, building kang, industry kang i chihte khong ahi a. Tua bang a meikang, gamkang te'n a mihing hinna leh neihlam tampi siatna tun sek a. Hiai bang thil tunsak thei thilte hileh, a tangpi in a human error maw, mihing lam a pilvan zoulou ziak hi tangpi ahi a. Electrical equipments kisia i chih khong bang maw, ahihkeileh gas leak i chih khong, ahihkeileh laizial tepna sum pilvang lou taka pai in inn kangsak chih khong ahi. A nihna traffic accident ahi a. Traffic accident kha India kithang mahmah a, a biktakin a lampi leh rail lampi te ah traffic accident tam khol diak hi ahi. Tua bang a traffic accident om hun chiangin a hinna leh neihlam tampi in siatna na tuak sek a. Hiai traffic accident leng human error, mihingte pilvan zoulou ziak, overtaking, mi makhelh teitei sawm ziak i chih bang, ahihkeileh pilvang lou taka gari hek, harsh driving i chih bang. Huai zoh chiangin a traffic signals zui lou, bawhsia i chihte khong, huai chiangin a drunken driving, zukhamsa gari hek i chihte khong in a traffic accident tungsak tangpi ahi. Ahihkeileh chemical industry poimoh tamtak i gam sung a om a, tua munte ah gas lauhuai taktakte zang a thil bawlkhiakna mun ahih ziakin a, tua gas te ahihkeileh chemicals te a hong leak khiak chiangin a, mihingte hinkhua siatna thupitak tun in a, kim leh kiang a leng siatna thupitak tun sek ahi. Tua bang a chemical hiam gas lauhuai, poisonous gas te a hong leak khiak chiangin a, mihingte hinkhua, mihingte adingin a cancer natna bang piangsak thei a, lungtang natna bang piangsak thei, huchiin a mitdel i chih bang ahihkeileh bengngong chih khong, huai chiangin a piansualna chi tuamtuam omsak thei ahi. A lauhuai penpen chu tuate kia hilou in a, sihna tanpha om thei thil ahi. Kum 1984 in a Bhopal gas tragedy kichi ana om a, Union Carbide Factory ah gas leak khia in a, huai ah mi 4000 val in sihna na tuah banah, a khonung in a mi lakh 5 vel in a piansualna ana ngah lou ahi. 1986 in leng Ukraine a Chernobyl nuclear plant a leak ziakin a mi a sang a simte'n a cancer ziakin a, cancer neih lou in a sihna ana tuak uh ahi. Hiai nuclear power plant te khol diak bang a hong leak khiak chiangin a radioactive materials te hon pia, hon khah khia in a, a lauhuai mahmah nuclear winter kichi bang leng hon piangsak thei uh ahi. Nuclear winter chih chiangin a nuclear explosion a hong om chiangin a temperature, global temperature nasatakin a hong khang in a, huai a sat luat ziak, a lum luat ziakin a, huai a lum mahmah pen hong daih khiak khit nung sawtlou in a khovot, low temperature maw, in a a kim a kiangte tuam in a vukte khong kei in a, phalbi lai mah bangin a khua omsak thei ahi. Tuabang nuclear winter ah mihingte ki survive zou tuanlou ding dan hi ahi. Man-made disaster a lina terrorism ahi. Terrorism i chih i theih chiat sa hi a, deliberate act of mass murder, mi a lom a thah sawmna, suicide attack bang, ahihkeileh thaukhahna bang, ahihkeileh bomb puahzaksakna i chihte khong ahi. Terrorist te'n a thagum pen amau cause, mite'n amau lunglutna, mite'n a theihna ding ua a vanzat poimoh pen uh ahi. Chemical weapons bang, biological weapons bang, ahihkeileh dirty bombs chihte khong bang leng zang tangpi sek uh ahi. September ni 11, 2001 in a terrorist te'n a World Trade Center bomb in a mi a sang a simte'n a hinna ana tan ua. India leng August ni 25, 2003 in a terrorist attack om in a mi a sang a simte'n a hinna ana tan uh ahi. Tua i gente kha disaster, kiginkholhna bangmah omlou, mihingte hinkhua, i neih leh lam leh i kim i kiang, i environment a siatna hon tungsak thei thilte ahi a. Nature a amah leh amah hong tung leng om a, mihing in i bawltawm a hong tung leng om ahi. Tuabang theihkholhlouh siatna mulkimhuai hong tungte akipan bangchibang a kiveng ding i hia maw, chih kha disaster management and mitigation nuai a i gen ding ahi. Disaster management and mitigation i chih chiangin a, a process which consists of steps to be taken before, during and after a disaster so as to reduce the suffering and damage caused by it, chih ahi a. Siatna, disaster a hong tun ma, a tun hun leh a tun zoh chiang a panlak ding dan genna ahi. Disaster pen kha mihingte'n a ki prevent thei mawk lou in a, i hih theih omsun chu bangchibang a, tuabang siatna huaise tak hong tun hun a kisakhawl ding i hia chih kha i hih theih omsun ahi. Tuabang a kisakhawlna dingin a, a poimoh mahmah chi thum om a, disaster a tun ma kisakhawl ding, disaster a tun hun a nasep ding om dia, huan a disaster a tun khit nung a nasep ding leng om ding ahi. Tuabang a panlak ding dante lak a poimoh mahmah te ahihleh forecasting of disaster, tuabang siatna hong tun theihna ding a theihkhawlsak theihna maw, forecasting station mun tuamtuam a set up theih ahi a. Cyclone bang a hong kipanna tuipi ahi a, tuipi tung ma forecasting center a set up theih a. Huchi hileh cyclone hong om ding ahi chih theihtheihna kinei ding. Huan a earthquake i chih khong, flood i chih khong, drought i chih khong bang leng ama theihkhawl theih thil ahi. Management activities, vaisaina toh kisai, huan a monitoring of disaster causing agent, tuabang a siatna hon tunsak thei thilte theih masakna, medical care a poimoh bang a piakna, nek leh tak, huan a silh leh ten leh omna ding munte piakkhiakna chihte khong hi a step lak dingte lak a poimoh mahmah ahi. India in a 2005 kum in a National Disaster Management Authority kichi ana phutkhia ua. Hiai National Disaster Management Authority in a a mohpuakna ahihleh tuabang a disaster om hun a panlak ding dante hoihtak a gelkhiakna ahi. Tua a nasepna panpihtu dingin a National Institute of Disaster Management leh National Disaster Response Force kichi leng ana kiphutkhia hi. Manipur ah 2005, Manipur in leng The Manipur State Disaster Management Authority kichi Disaster Management Act 2005 pansan in a state sung a tuabang a siatna mulkimhuai, siatna thupi hong tun hun a panlak ding dan toh kisai in a ana phutkhia ta uh ahi. Disaster akipan a kivenbitna dingin a kisakkholhna a ngai a, tua kisakkholhna pen level thum in a khen thei a. A khatna ahihleh government level a, government in a bangchibang a panla ding ahia, ahihkeileh government mohpuakna bangbang hiam. A khatna, provide shelter, omna, disaster om hun in a a thuak mite omna ding mun a piak ding, nek ding, dawn ding, huai chiangin a silh leh ten ding leh damdawi a poimoh bangbang government in a piak ding a mohpuak uh ahi. A nihna, set up forecasting and warning centers of cyclones and tsunamis. Tuabang a cyclone leh tsunamis te ama theihlawkna om theihna ding a forecasting center bawlkhiak ding. A thumna, officials, government officials te kha, ahihkeileh National Disaster Response Force te kha disaster om hun a na hoihtak a sep theihna ding ua training piak ding. Tuilian in a sukhak theihna mun te a a nangtu ding embankment bawl ding. Huai chiangin a dan leh thupiak hoihtak a bawl a, long term plans government in a bawl ding a mohpuak ahi. A nihna, community level. Community, mipite'n a i hih theih disaster om hun a pan i lak ding dan. Khatna, pankhawm ding. As a team in a pangkhawm leng tuabang a disaster om hun in a buaina tampi kipumpelh thei ding ahi. A nihna, mipite siatna hong tung thei om ahi chih theihsiamsak. Leh tuabang siatna om hun a panlak ding dan theihsiam masaksak leng community level a mohpuakna ahi. A thumna, local committee, relief operation enkaitu ding bawlkhiak ding. A lina, siatna, ahihkeileh tuabang disaster hong tun hun a naupangte, numeite, ahihkeileh tekpi tekpute banah taksa poihlawkna neite hutkhiak ding dan hoihtak a plan gelkholhsa koih ding. Leh a ngana, disaster management toh kisai kha local club level bang, ahihkeileh school ah bang, office leh factories leh nasepna mun tuamtuam te ah awareness program nei a training piak ding ahi. A thumna, individual level, mimal a mohpuakna. Disaster a tun hun a mimal a mohpuakna om thei thilte, khatna, innkuan chia, family members tengin a fire station te phone number bang, ahihkeileh hospital te phone number bang, huan a police station te phone number kep a, haksatna i tuahte hilh pahpah ding. A nihna, innkang hiam, ahihkeileh zinling hiam om hun a, innkuan a member tengteng in a gas switch off pah ding dan bang, ahihkeileh electric te main switch a switch off pah ding dan theih vek ding. A thumna, inn i lam chiang a emergency exit, zinling, ahihkeileh meikang om hun a kintak a taikhiak theihna ding bawl teitei ding ahi. A lina, zinling om hun a innkuan member tengteng kha a kin thei bang pen a inn a kipat a taikhiak a, mun thoveng a omkhiak pah ding. Leh a ngana ah, tuabang siatna tung thei gige ahihman in a emergency kit, first aid box i chih bang, huan a candles i chih bang, khau i chih khong, a chia sakawlbakte, knife, tem i chih bang, ahihkeileh dry fruits tuamtuamte kha i nei a i kep gige poimoh ding hi ahi.